Ӕрыдоны районы социалон-экономикон райрӕзтыл ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой Битарты Вячеслав ӕмӕ Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав. Ныхас кодтой районы лыггӕнинаг фарстатыл, хатдзӕгтӕ скодтой районы хицауады куыстӕн. Ацы азы райдайӕнӕй къухы цы бафтыд ӕмӕ ма ргом цӕмӕ хъӕуы аздахын, ууыл. Ӕрыдоны районы зӕххӕн хаццонтӕ фиддонтӕ дыууӕ хатты фӕфылдӕр сты. Уыимӕ ӕфтиӕгтӕ цӕуынц районы бюджетмӕ дӕр. Фаронимӕ абаргӕйӕ уый хорз бӕрӕггӕнӕн у. Хъӕдгӕроны та баивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Куыстытӕ арӕзт ӕрцыдысты республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министрады ӕххуысӕй. Зӕронд хӕтӕлтӕ ивд цӕуынц программӕ Хъӕууон ӕвналӕнты райрӕзты фӕлгӕты. Красногоры хъӕуы аразынц спортивон фӕз, бахардз сыл кӕндзысты 5 милуан сомы. Мичуринӕйы хъӕуы фӕнд кӕнынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндон саразын. Ныридӕгӕн объектӕн зӕххы хай радих кодтой. Фидӕны дзы спортивон зал дӕр сараздзысты. Тотраты Владислав ма фӕнысан кодта, Ӕрыдоны ног спорты галуан кӕй фӕзындзӕн, уый. Йӕ проектӕн сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕнынц. Районы рынчындон дӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты цалцӕг кӕнын куыстытӕ. Фембӕлды кӕрон Тотраты Владислав республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн раарфӕ кодта, районы алывӕрсыг ӕххуыс кӕй кӕны, уый тыххӕй.